Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Kơkuh kơ ih ayŏng Quang, sa wơ̆t anai dơ̆ng kâo kiăng hiăp pit hrŏm ih, ih suaih pral mơ̆n hă? Suaih pral mơ̆n. Tơma hiư̆m pă lĕ, anŏ tơlơi hơdip ih anai dŏ pơ čar plơi Măng ih lĕ. Hiam drơi jăn mơ̆, ƀing sang anŏ ih? Hiam mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă anŏ tơlơi mĭn ih anai, hiư̆m pă ƀing anŏ phung yu đaŏ pơ plơi pla ih anŭn hiư̆m pă ñu ră anai? Samơ̆ tơlơi rơngai ôh. Samơ̆ hiư̆m pă kâo hmư̆ ih tơm tih anŭn, ih ngă công an hă thôn trưởng? Ngă công an viên. Ngă công an viên hă? Ih taih arăng mơ̆ng tih, kâo hmư̆ rơdah ñu hăn kơ. Ƀing Yuan pơsur. Hă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, yua kơ lĕ ih tơl ih taih mai kơ arăng anŭn lĕ. Yua kơ anŭn ƀing đaŏ anŭn soh hăng ih lĕ. Yua anŭn đai cộng sản pơsur. Hă. Ngă kiăng anŭn đĭ. Hă. Yua anŭn hlak hlâo tih anŭn, yua kơ ih ngă thôn trưởng pơ anai đĭ yua kơ ră anai. Jơblar pơ đĭ ta. Hă. Pơ hiư̆m pă lĕ anŭn Yuan cộng sản pơtrŭt kơ ih taih anŭn lĕ ih ƀu thâo hluh anŭn amĭ ama ih anŭn Jrai ƀing ta. Thâo hluh kơ Yuan ƀlŏr soh Yuan. Hă. Thâo hluh yơh, tơm anai, tơm anai hmâo ta. Virus corona anai mơ̆n thâo hluh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ih dŏ ngă tơm mơ̆n hă, dŏ tih taih tơm mơ̆n hă ƀing phung djuai ania anŭn Jrai ta hă? Taih ta. Tơdah tui ih anŭn hiam yơh anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă anŭn, anai anŭn ƀing phung djuai ania ta rŏk anŭn dơ̆ng, hmâo mơ̆ng công an pơkŏn kiăng anŭn ngă tơnap ană ƀôn sang kơ ta. Hmâo công an, công an pơplơi, ñu wai ƀing đaŏ ñu. Anŭn hiư̆m pă lĕ anŭn ƀing arăng dŏ mă taih mơ̆n anŭn ƀing Jrai ta mơ̆n anai, hơnai pơ plơi Măng ƀing hă? Dŏ mă taih kơ, mă taih pre dih. Hă. Samơ̆ ih anai anŭn huă yua taih ta arăng? Hmâo ta. Hă. Thâo hluh yơh. Ok. Ƀing Jrai ta pơkŏn. Thâo hluh tơ kơ anai. Mai. Samơ̆ hiư̆m pă tơdah lĕ anŭn, ih pơmĭn, bruă anŭn pơ anăp dih anŭn, ih mĭn lŏn čar Đêga ta hmâo sĭt hă ƀu hmâo sĭt? Kâo tơña glaĭ kơ ih hăn. Hmâo sĭt kơ. Ok. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơdŏng hiăp mơ̆ng tơlơi čar rơngiao, kâo kiăng kơ ih yua kơ hmư̆ ư anŭn ƀing plơi Măng ră ruai anŭn ih yơh kơtang mơ̆ng anŭn hlâo tih anŭn taih mai ƀing phung djuai ania kơ phung yu đaŏ ƀing gơmơi dŏ pơ anŭn hiư̆m pă anŭn tơlơi anŭn sĭt kơ lĕ. Ƀing cộng sản soh ƀing Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, đar pơsur, ƀing Tô Lâm. Samơ̆ mông anai anŭn, ih thâo hluh lĕ anŭn, lŏn čar Đêga kơ ƀing ta sa hrơi anŭn lĕ hmâo sĭt. Ih tŭ ư mơ̆n hă, kiaŏ tui phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn kơdŏng glaĭ Yuan klin hă? Tŭ ư kơ, hơ ta năm ñă hlŭn. Ok. Tui anŭn mơ̆n, tơdah lĕ anŭn, sa hrơi pơtrŭn bruă pơ ih anŭn, ih tui mă ih ƀing ih ngă. Tui kơ, kâo tơm nao hlâo. Ok. Samơ̆ hiư̆m pă anŭn. Tui pơčar nao. Anai kơ ih tui hiăp hă? Lĕ kiăng čĕt, ƀing Jrai ta dŏ pơ anŭn, čar nao ta ñă hăng pran. Ok. Ta dŏ anŭn, ta dŏ pơčar, ta tơpơngư ta, ta či ñă kơ dŏ hrŏm cộng sản. Ñu mă ta ñu taih, anŭn, Jrai ta taih lĕ ta dŏ. Tui anŭn mơ̆n mông anai ƀiădah anŭn, tơdah lĕ anŭn kơ tui ƀuăn lĕ pơkâo kơ rŏng pơkâo anŭn, jing ñu sa hrơi tơdơi anŭn, tơdah anŭn hmâo pơtrŭn anŭn bruă tơ anŭn ih tui ngă ih. Samơ̆ mông anai kâo kiăng ƀing ih wai lăng ană ƀôn sang ta dŏ lăm ia Măng plơi Măng anŭn, ih tui mơ̆n hă wai lăng anŭn hơi ƀing công an nao pơ anŭn ih báo cáo rai anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta pơ anŭn hă? Tui. Tơdah kâo pơđar bruă anai ih huă hơi ƀing anŭn công an Yuan klin ñu ngă kơ ih. Ƀu djơ̆ anŭn, anŭn ta kơ djai săn anŭn. Tơ anai čô ta kơ dih, anăm ñă hlŭn Yuan. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, mông anai anŭn, dŭm tơlơi ih pơhiăp anŭn, Kâo hmư̆ laih anŭn, anai pơplih tơlơi hơdip yơh kơ lĕ. Ih hil mă kơ Yuan, kâo tơña kơjăp kơ ih ră anai. Hil kơ Yuan kâo hlak đĭ mĕ. Hơget Yuan ngă kơ ih ñu, ih tui ih ƀuh anŭn, ih lĕ ƀu tơm tơ̆ tơm kơnar lĕ. Yuan pơčeh ñu ƀu tơm tơ̆, Yuan Việt Nam Cộng Hòa Cộng sản Hà Nội ƀing. Ha. Samơ̆ ñu mă lŏn tơnah ƀing ih, laih anŭn ngă tơnap ƀing ih kơ lĕ. Ok. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo ƀuh ih tơlơi pơhiăp kơ ih anŭn, jing tơlơi ih anŭn, sa čô mơnuih plih yơh. Samơ̆ brơi ƀing ih răng hŏ, Yuan anai pơdjai ƀing ta anŭn, lu črăn. Laih anŭn, sa lĕ ñu pioh jrao hŏ. Ñu iâu ƀing ih nao pơ să hŏ, nao pơ pă hŏ. Laih dua anŭn ñu yua rơdêh ñu klă kơ ƀing ih hŏ. Laih mrô klâo anŭn lĕ ñu mă ƀing ih ba sang krư̆ ñu taih pơdjai ƀing ih laih ñu breh koh tơlang thơi ƀing ih anŭn lĕ. Ñu lĕ anŭn ƀing ih djai anŭn tai biến mạch máu não lĕ ƀôdah anŭn djai lĕ anŭn huyết áp cao mơ̆ yơh. Tui anŭn mơ̆n mông anai ƀôdah anŭn sa hrơi. Ƀôdah anŭn tơdah lĕ phung djuai ania ƀing ta gum gŏp lĕ ƀing gơmơi či pơtrŭn nao bruă kơ ƀing ih anŭn. Tui mơ̆ ih gĕnh hă? Tui. Samơ̆ kiăng tui tha sang yang pơ plơi pla ta anai anŭn kâo hmư̆ lu mơnuih anŏ arăng mơi anŭn. Hiư̆m pă lĕ gah plơi Măng huă ta anai. Gơmơi kơ ƀing cộng sản. Ha. Samơ̆ hiư̆m pă ñu huă taih hă? Taih, taih yol, taih kơ taih ƀuh. Ha. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n bơni kơ ih, ih hmâo lĕ pơthâo brơi anŭn kơ kâo ră anai. Kơnh kâo pơdŏng hiăp brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta laih anŭn kiăng thâo hluh, laih anŭn pô lĕ, laih anŭn mông anai dŏ arăng taih čăm. Laih dơ̆ng anŭn jing ñu ih anŭn kơpă kuang djơ̆ pơyơh lĕ. Samơ̆ mông anai anŭn ih kiăng anŭn mă bruă đuaĭ glaĭ gah anŭn tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀing ta. Huă ôh gơmơi huă hil nač kơ ƀing ih ôh, yua dah ƀing ih ƀu thâo hluh mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Yua anŭn mông anai kâo kiăng hiăp bơñen glaĭ kơ ih, tơña glaĭ kơ ih anŭn. Tui anŭn mơ̆n, ƀôdah anŭn abih bang bruă anŭn, wơ̆t ƀing ih gir, wơ̆t pơmơi pơgir, wơ̆t pơmĭn gir yơh, sa pran sa jua, sa hrơi ta či păt glaĭ, laih anŭn ƀing ih dŏ mơ̆ng tih, mơi păt glaĭ mơ̆ng anai, ƀing ta či kơdŏng glaĭ Yuan klin. Tŏ mơ̆n hă? Tŏ. Ok. Ha dŭm phần trăm ih khăp anŭn phung djuai ania anŭn Đêga ƀing ih dŭm anŭn, dŭm phần trăm lĕ ih khăp lĕ? 100. Ok. Hiam ƀĕ tơdah ih lĕ 100 anŭn, tơdah ih lĕ ih ƀlŏr anŭn, hiư̆m pă lĕ? Ta ƀlŏr anŭn. Ok. Ok. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp ih ƀuăn grong sĭt biă lĕ. Sĭt. Ok, tui anŭn mơ̆n, kâo bơni kơ ih mông anai, ƀôdah anŭn ih hmâo lĕ pơthâo kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn ƀing met wa ayŏng adơi ƀing ta kiăng hmư̆, laih tơlơi ih pơhiăp, laih jing sa tơlơi tơpă sĭt, samơ̆ mơ̆ng hrơi anai ih anăm taih amăng tah hŏ, ƀing phung djuai ania ta anăm mă nao pơsư̆, pơsă, anăm ba nao pơ huyện tah hŏ. Tui anŭn mơ̆n, mông anai kuang kơ, anŭn kơpă ah, mông anai kâo bơni kơ ih, laih anŭn ih hmâo ră pơthâo Yuan klin, phung djuai ania, laih anŭn dŏ Jrai ta, pơdjai dŏ Jrai ta, mông anai kâo bơni kơ ih lu, laih anŭn kâo hmâo hơget ôh, anŏ tơña kơ ih hrơi anai. Samơ̆ brơi ih gir run, tơdah ih mă bruă công an, cộng sản tơmăn, ƀôdah anŭn ih thâo lăng glaĭ ană Jrai ƀai ƀing ta yơh, mơ̆ yơh? Anăm yua taih amăng ƀing gơ̆ ôh, anăm yua ngă sat tơnap ƀing gơ̆ ôh, yua gơ̆, gơ̆ đaŏ đôč gơ̆ hmâo ngă soh. Samơ̆ ta tơlơi kơ hơget ôh, gơ̆ hmâo yua klĕ dăp ôh. Tơdah ih ngă bruă công an anŭn, ih anŭn yua ĕp ƀing arăng sơkê, ƀôdah djŭp hŏt ñŭm pai, ƀôdah mă tơmăn, anŭn bruă anŭn bruă ƀing ih yơh anŭn. Tơ ih mă ƀing phung yua đaŏ anŭn gơ̆ hmâo ngă soh ôh kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ hă? Ok, tui anŭn mơ̆n mông anai kâo ƀu hmâo anŭn hơget kâo tơña kơ ƀing ih tah. Laih anŭn rơkâo kơ ih dŏ hiam hŏ. Ok, bye bye.